Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 25. ágúst er 13. sunnudagur eftir þrenningarhátíð. Þema dagsins er náungi minn. Lexían segir að stríðsmenn Ísraels hafi hertekið þúsundir manna og ætlaði að gera þrælum sínum, en spámaður Guðs hafi séð til þess að þeim væri skilað aftur heim. Í pistlinu skrifaði Páll, þegar ég var barn, talaði ég eins og barn, hugsaði eins og barn og ályktaði eins og barn. En þegar ég er orðin fulltíða, lagði ég niður barnaskapin. Og í guðspjallinu sem ég tala út frá, læknaði Jesús blindan mann. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Heyrum heilagt guðspjall sem er úr Jóhannesi 9. kafla. Nú kölluðu þeir í annað sinn á mannin sem blindur hafði verið og sögðu við hann, gef þú Guði dýrðina. Við vitum að þessi maður er syndari. Hann svaraði, ekki veit ég hvort að hann er syndari, en eitt veit ég að ég sem var blindur er nú sjáandi. Þá sögðu þeir við hann, hvað gerði hann við þig? Hvernig opnaði hann augu þín? Og hann svaraði þeim, ég er búin að segja ykkur það og þeir hlustuðu ekki á það. Því viljið þið heyra það aftur, viljið þið líka vera lærisveinar hans. Þeir atyrtu hann og sögðu, þú ert lærisveinn hans, við erum lærisveinar Móse. Við vitum að Guð talaði við Móse, en við vitum ekki hvaðan þessi maður er. Maðurinn svaraði þeim, þetta er furðulegt að þið vitið ekki hvaðan hann er og þó opnaði hann augum mín. Við vitum að Guð heyrir ekki bænir syndara. Hann bænheyrir hvert hann sem er guðrækinn og fer að vilja Guðs. Frá alda öðli hefur ekki heyrst að nokkur hafi gert hann sjáandi sem blindur var borinn. Ef þessi maður væri ekki frá Guði, gæti hann ekkert gert. Þeir svöruðu honum, þú ert syndum vafin frá fæðingu og ætlar að kenna okkur. Og þeir ráku hann út. Jesús heyrði að þeir hefðu rekið hann út og hann fann hann og sagði við hann, trúir þú á mannssoninn? Hinn svaraði, herra, hver er sá að ég megi trúa á hann? Jesús sagði við hann, þú hefur séð hann, hann er sá sem er nú að tala við þig. En hann sagði, ég trúi drottinn og féll fram fyrir honum. Jesús sagði, til dóms er ég komin í þennan heim til að blindir sjái og sjáandi verði blindir. Þetta heyrðu þeir farisegar sem voru með honum og spurðu, erum við þá líka blindir? Jesús sagði við þá, ef þið væru blindir, væru þið án sakar. En nú segist þið vera sjáandi, því varir sök ykkar. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Já, gef þú Guði dýrðina. Það gæti haft margskonar merkingu. Það gæti þýtt að sverja eið vitnisburð sinn. Það gæti verið orðatiltæki eins og segðun og sannleikan. Því farisegarnir sagðistu vita að Jesús væri syndari. En það sem þeir vildu, það var að blindi maðurinn segði að Guð, en ekki Jesús, hefði gefið honum sjón. Hversu mikið sem þau reyndu þá hélt maðurinn fast við sinn vitnisburð að Jesús hafði gefið honum sjónina. Það hefur þurft kjark að standa gegn farisejunum. Vald þeirra var mikið, en hversu mikið sem þau reyndu að svelta Jesú, þá tókst þeim ekki að fá manninn til að breyta vitnisburðinu. Blindi maðurinn sagðist ekki hafa vitað mikið Jesú, en það sem hann vissi var að hann sjálfur hafði verið blindur,
en var nú sjáandi. Það er vitnisburður sem enginn gat neitað að væri sannur. Sjáandi eignaðist hann nýtt líf, hann var endur fættur. Og Jesús notaði þessar andstæður, ljós og myrkur, sjón og blindu, heyrn og heyrnarleysi, þegar hann lýsti afstöðu manna til sín og boðskaparins. Hann sagðist tala í dæmisögum svo að sjáandi sjáu þeir ekki og heyrandi heyra þeir ekki, né skilja. Jesús var ekki að segja að fólki væri blint og heyrnalaust. Augu og eyru eru okkar fremstu skilningavit. Nei, Jesús var að vísa í vilja og áhuga manna til að taka við boðskapnum. Því að með eyrunum eru þeir heyra en alls ekki skilja. Og sjáandi munu þeir horfa en ekkert sjá. Það er þeir munu hafna boðskapnum. Tilgangur fariseanna með spurningum sínum var ekki að samgleðjast manninum að hafa fengið sjón. Heldur vildu þeir hnekkja á Jesú sem læknaði hann á hvíldardegi. Það eitt átti að skera úr að Jesús gat ekki verið frá Guði. Svo vantrúa voru þeir á kraftaverki að þeir kölluðu á foreldra mannsins til að láta þá staðfesta að hann hefði fæðst blindur. Í lok þessara frásagnar kemur fram að foreldrarnir þorðu ekki að votta hver hefði læknað soninn af ótta við að verða samkunduræk. Vald leiðtogana var mikið og að vera gerður samkundurækur jafngilti því að loka á samband þeirra við Guð. Blindimaðurinn og foreldrar hans voru gyðingar og það var stéttaskipting. Fræðimennirnir litu niður á fjölskylduna vegna fötlunar sonarins. Þau voru syndum vafin. Fötlun eða blinda skerpir önnur skilningavit eins og heyrn og hinn blindi hefur hlustað vel á boðskapin í samkunduhúsinu. Því hann vitnar í fræðin sem eru kennt þar þegar hann segir við vitum að Guð heyrir ekki bænir syndara. Hann bæn heyrir hvern þann sem er guðrækin og fer að Guðs vilja. Því að frá alda öðli hafði ekki heyrst að nokkur hafi gert þann sjáandi sem fæddist blindur. Ef þessi maður væri ekki frá Guði hefði hann ekki geta læknað hann. Maðurinn var vissum að Jesús væri spámaður. Lækningaaðferðin sem Jesús notaði var einstök. Hann skyrpti á jörðina, bjó til leðju, smurði augu hans og sendi hann til að þvo sér í lauginni Sílóam. Maðurinn hlýddi, hann trúði á kraftaverkið og kom aftur sjáandi. Við þurfum að stíga fram í trú. Í hlýðni við Guðs orð, trúa og treysta. Þó okkur bresti stundum kjark til að gefa vitnisburð. Einhverjir urðu vitni að kraftaverkinu og undruðust. Já, hvernig gat einhver gert slíkt kraftaverk nema Guð væri með honum? Þessi frásögn er einstök að því leiti að Jesús hitti manninn aftur. Og spyr hann hvort hann trúi á mannssoninn. Traust mannsins á Jesú var algert. Fyrst Jesú spurði hann, hlaut þessi mannssonur að vera mikill. Og þegar hann fær að vita að Jesús er mannssonurinn, þá segir hann einfaldlega, ég trúi drottinn. Nokkri farisegar voru nálagt og heyrðu Jesús segja að til dóms væri hann komin í þennan heim, til að blindir sjái og sjáandi verði blindir. Það er að segja í andlegri merkingu, þeir sem sjái kraftaverkin trúi ekki á verk Guðs og séu því blindir, en hinir blindu fái andlega sjón á ríki Guðs. Farisegarnir spurðu þá, erum við þá líka blindir?
Og Jesús sagði við þá, ef þið væru blindir, væru þið án sakar. En nú segist þið vera sjáandi, því varir sök ykkar. Sem leiðtogar og kennimenn fólksins lásu þeir upp úr ritningunum, þekktu spádómana og sáu kraftaverkin gerast. Þeir voru hinir sjáandi sem urðu blindir á verk Guðs. En hinir blindu, það er þeir sem þekktu ekki ritningana, tóku við Jesu. Leiðtogar gyðinga höfðu enga afsökun fyrir sinni vantrú. Þeir guldu tíund samkvæmt lögmálinu en hirtu ekki réttlætið og kærleikan, sagði Jesús. Hann sagði ég þekki ykkur. Ég veit að þið hafið ekki í ykkur kærleika til Guðs. Hvað þá að miðla honum til náungans? Í pistlinu skrifar Páll kærleikan sem fellur aldrei úr gildi, þó allt annað. Jafnvel öll þekking líði undir lok. Þá þurfum við að vaxa með orði Guðs, auka skilning okkar á þekkingu til að styrkja trúna á meðan við lifum. Við erum öll kölluð og það er kærleiksríkur Guð sem kallar. Í fyrsta Jóhannesarbréfi er skrifað við þekkjum kærleikan sem Guð hefur á okkur og trúum á hann. Guð er kærleikur og sá sem er stöðugur í kærleikanum er stöðugur í Guði og Guð stöðugur í honum. Við elskum því Guð elskaði okkur fyrst. Hver sem trúir að Jesús sé Kristur er barn Guðs og hver sem elskar föðurinn elskar einnig barn hans. Já, Guð hefur elskað okkur frá upphafi. Og ást hans til okkar breytist ekki. Frá upphafi veraldar hefur hann blessað þá sem ákalla hann. Og Páll skrifar í Rómverjabréfinu, Jesús er drottinn allra, fullríkur fyrir alla sem ákalla hann. Því að hver sem ákalla nafn drottins verður hólpin. Kærleikur Guðs til barna sinna er ótakmarkaður og blessun hans fylgir þeim sem á hann trúa. Gefum því Guði dýrðina af öllum hans verkum eins og blindimaðurinn gerði án þess þó að vita þá að Jesús er líka drottinn Guð. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesu nafni. Amen.